Luka chapter 18 verse number 1. Umthandazo kanje. Mthanda thetha umthandazo mna o honest. Uyabona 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 mama. Luka 18 verse number 1. Funda ke sizoqhubeka sithandaze sikhuphuke. Enhla kovesi 1 kunesihloko umzekeliso womgwebi ongenabulungisa. Verse 1 Ke kaloku wayethetha nomzekeliso kubo wokuba bamelwe kukuhlala bethandaza bangethi amandla. Haleluya. Bamele ukuthini na? Ukuhlala bethandaza. Ukuze bangathini? Bangethi amandla. Bangethi amandla. Kuchapter 11 bayazicelela uYesu ba Yesu sifundise ukuthandaza. Kuchapter 18 seke yabayala yoba kumele nihlale emthandazweni ukuze ningethi amandla. Amandla afumaneke emthandazweni bangcwele. Haleluya. Emthandazweni kufumaneka ukomelela. Emthandazweni kufumaneka ukuqina kwamadolo. Haleluya. Kumele nihlale nithandaze ukuze ningethi amandla. Ukuba umzalwane enziwe nachafa mana enziwe nachafa hayi khanihambe andiyi. Phela amandla ngela xesha. Kufuneka umthandazo. Hayi ngisuke ndachafa, hayi kuyabonakala uba naye ngeke hayi kanti kanti hayi hayi bangcwele izwi kaThixo uYesu uthethe yazi lento uba endleleni yokuhamba noThixo azawuhamba amandla amandla atsha aphela amandla endleleni kumele nihlale nithandaze ukuze ningethi amandla Mthetho umthandazo wangcwele, mthetho umthandazo kuwo. Yabona uma umhlali. Ngiselivuliwe kancinci le ntombazana kancinci. Wena uma umhlali kuthiwa kunendoda okanye umama wayenomthandazo wayewuthandaza ewuthandaza njalo ngo-7 o'clock ilanga nxa litshonile emamnyaka and lo mthandazo wakhe wayesithi ndincede Thixo ndife kunoba ndiqhubeke ndiphila ngodlovo alale avuke saphila the next day ngo-7 xa litshona ilanga aphinde athandaze the same thandazo ndincede Thixo ndife kunoba ndiphile le mpilo endiyiphilayo every day uthandaza lo mthandazo uba yena ucela ukufa haleluya kanti kunom next door omaneyiva le nto yalo mthandazo walo mntu njengazithi 5:45 6:45 waqonda namhlanje ndimnayo xa ikwi-7 o'clock wabe sekelapho phezu kwendlu wabe sathi bawo ndincede ndife bekayo immediately kuba utsho wanoka khawulezisa ndiyokulanda ndiyokuthatha namhlanje kade uthandaza umthandazo wakho uvale ndikujehova wathi hayi yima hayi yima yima thi hayi bendingathethi namhlanje kodwa obathi ngicede ngibona nansi iphendula ifili ngumthandazo ongasomthandazo haleluya kodwa uYesu uthi abazalwane bona kumele bahlale emthandazweni ukuze bangethe amandla ngoba lo muntu elezi izinto zona ezisethisa amandla zizovela kodwa kuhlele emthandazweni uthi ndiyaya so isimo sithi mandingayi kodwa ndiyaya haleluya kumele bahlale emthandazweni ukuze bangethi amandla haleluya umthandazo bangcwele into yonke umthandazo into yonke ngathi imihla umthandazo nguye lo simisileyo noma sisamile umthandazo osimisileyo bona umzalwane ukuthi wayehlula zizinto avele alibale nokungumzalwane athi ndamqondisa kakuhle akandazi nakakuhle hayi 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 wandenzi loo nto hayi ndakubonisa abantu lihlaza yena bondibuza obani uba nenzani umntu hayi bo umenzani umntu ntoni umzalwane ngawe ngena ekamereni uthi bawo naleni imeko nesi simo bawo Anesi simo. Ungathi awandikhumbuza. Ube lo awandikhumbuza. Yeye ndiyamdwaba umntu mna. Ndiyamdwaba umntu. Kodwa uthi bawo ndincede ndincede. Ngelo xesha uThixo uthi ah wayipasisa iteam yasezulwini. Yawina iteam yezulu ngoba umntwana kaThixo umela amazulu. Kwisimo apho kwesimo kungathi akabe umela amazulu kodwa suka umela amazulu. Haleluya. Haleluya. Kumele ihlale emthandazweni ukuze emthandazweni ongcwele kufumaneka amandla emthandazweni ufumaneka ubulumko futhi nje uthandaze ngexesha ungathi le nto uyithandazayo awuyiva kodwa uqhubeleke uthandaza ungathi ubiza amagama amabini uthi bawo thixo eyi hayi mani ndiyabhuda nobhuda endiyayeka a-a qhubeleka uthandaze bawo ndiyandincede bawo thixo wethu namandla izwi lakho liyaphila izwi lakho lithi wena usibuya uthixo ohlele ehlala izwi lakho lithi asikho isikhali esikhandela ukulwa nathi esawuba nampumelelo izwi lakho thixo wethu na uzibike kuthixo uzibike futhi uqhubeke owenza usathana hayibo ukwazi lapho ukuthandaza wena uqhube uthandaza inkani kumele bahlale emthandazweni ukuze bangethe amandla Nkosi sifundise ukuthandaza haleluya lizwi kaThixo ke bangcwele liphilile liyinto yonke nantso nje imeseji yami namhlanje uba ubani nobani akhuthale emthandazweni amthandazo uThixo akaxakwa nto bangcwele akaxakwa nto ekhaya sizalwa sibahlambile asibonge yabona ngonxa umama wam nxa esaphila ngoku sendiyile ngwevu endiyiyo um ndandiyingwevu imnathi imane sithi ndisemtshana ngoku ndiyaguga halleluya sendiyile ngwevu endiyiyo umama usaphila ndiyile asibone ekhaya ndingokugqibela ukusindiswa umthandazo wayewuthandaza uba ndingafi bengasindiswanga abantwana bam Haleluya. Ndabe ngigijima lonke lelizwe ndenza konke endifuna ukuyenza. Kodwa uThixo ngenye imini wayisiza neyami impilo. Yona le into ibonakala ingathi asoze yenzeka. Uyithandazele, uyithandazele futhi izakwenzeka. Haleluya. Le kubonakala ingathi soze ilunge. Esi simo asixakile esi. Hayi esi simo soze salu kodwa uthandaze. Haleluya. Xa uqhubeka uthandaza, uqhubeka uthandaza, uThixo uThixo haleluya yebo umthandazo mani into yonke mani futhi uthandaza uThixo kuKristu uhonest haleluya kuthiwa kokwaqhekeka inqanawe kwenye indawo mama sesiyathandaza siyahlukana kwakwaqhekeka inqanawe kwenye indawo kwasinda abantu ababini njengoba kusinda abantu ababini abafana ababini bakwazi ukudada bonke abanye abantu abakwazi ukudada badada ababayi-two bakwazi ukuyofika esiqithini endaweni yayinomhlaba baba lapho akho kudla akho manzi akho ntoni akho ntoni njengoba bepha esiqithini wathi omnye komnye eyona nto izawusinceda ngoku ngumthandazo kwesi simo into ezawusiza ngumthandazo haleluya haleluya nawe njengoba kunjalo wathi omnye a masibone umthandazo namandla kunowam kunowakho wena hamba uye kwelakho icala nam ndihambe ndiye kwelami icala uzufuna uthandaze kuThixo wakho ancede nam ndizawuthandaza kwam uThixo andincede baqala bathandaza wathandaza wathandaza into ayithandazele qala longapho wathi ndiphi into yokutya ndiphi into yokutya simakade njalo babephakamisa nokule ndawo kahleli kuyo kanti kukho umthi owawuneziqhamo unento yonke wabona uba nantsi into yokutya wahamba wayotya wadla konke into eyayityiwe wahlala waqhubeka ehlala eqonda uba uthi kundibonelele ndinayo into yokutya mna akananto yokutya locacile umthandazo wakhe awuvakalanga waqhubeleka esezinye isicelo waphinda uThixo wayenza loo nto leyo haleluya waphinda wacela isicelo sesithathu wathi yabona ke ngoku njengoba ndilapha khawundiphe unkosikazi ke ngoku haleluya qheke enye inqanawe futhi kwakhona usisi okwaziyo ukudada kuloo nqanawe wafumana umfazi lona ungaphaya akakokukho nenye into esebeyifumene wasuke wathandaza umthandazo wokugqibela othi bawo sincede ke ngoku mna nonkosikazi wam sikwazi ukusuka kwesi siqithi sibuyele emhlabeni wayenza futhi uthixo loo nto leyo xa ifikayo ezobathatha. Wathi sizamshiya lo ngoba umthandazo wakhe cacile awuvakali kuThixo. Kanti babekhwelayo enqanaweni umfana kothi wathi ngoba wezilizwi elithi mshiya kanjani ubani. Uthi ndizawuthi ndingamshiyi ngoba uthandaza into engekhoyo. Mna yonke into endiyithandazelayo iyenzeka. Kuyabonakala uba yena into akayithandazelayo ayenzeki, umthandazo wakhe awuvakali. Haleluya. Wathi uThixo thetha ububusazi. Ububusazi. Ngoba le nto uyithethayo wena ucinga noba yinyani kanti bubuya ngamanga. Umthandazo kowabani wavakala ungekavakali wakho. Haleluya. Ngoba awuyazi into ethandazelwa yilaa ndoda. Laa ndoda that day nizohlukana. Yafika umthandazo yawuthandaza yona. Yathi yonke into edingwa yilaa ndoda mayenzeke. Ayizange ithandazele kudla. Ayizange ithandazele mfazi. Ayizange ithandazele ngahamba apha. Yathandazela uba wena kwinto yonke oyidingayo mayenzeke. Namhlanje uphakamela yona. Haleluya. Haleluya. Kunabantu abaphakamela ukuthi obana akho nto abayifumanayo, kuyacaca uba abakwazi kuthandaza kanti uThixo bathandaza ngawo abantu. Haleluya. Yabona siyadingana sonke endlini kaThixo. Ndingaba ngaphambili namhlanje.